Lios Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asong batkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Lios Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Lios Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin kalafeng. Umay kayawn, taintay manen agdudupong iti tangatang. Ayem, sakbay na, pukaw pa'y akados ngay. Shout out kan anak ko nga Aldrin Dumlao. Nagtawad dayta kini Jevelyn Dumlao. Kablaaw ken ni Eddie Lorenzo, ditanay ang ngadanan Isabela. Shout out iti family Jacinto from Melabs. Kablaawak man tay mother-in-law ijay launyon. Nagtawad dayta ken ni Jules Abogado iti Taiwan. Shout out iti pamilyak dita Pilipinas, pamilya Guzman, Orpilia, Domingo, Incognito, Said kan Lucas. From Gretchen Lucas. Bueno, kastoy nga rudain, ti surat ti pagayam tayo naglingod di tinagan dalay iti probinsya ti Ilocos Norte. Ken ka, Mang Bianong, ilingod naklakuman itinagan dalay. Siksiak idi balasangak ken napintas ti rupak. Isong adumay ti nagdaton kanyak napintas te pamuyaak. May saditan ni Ben, Mang Bianong. Kastoy man nga raw de nanipudan te amen. Nakaragragsaka ko na dali. Kamodyanan na. Inaklunak matlaangan. Naggasatak. Tas siyak tinaklon mo kada kami nga agdatdaton kang ka. Gaputa si katinakarik iti ayat. Ken manakman kadagiti aming agdatdaton kanyak. Agyaman akdali. Kayat ko, agkalay sa tanadagos. Tapno awanan ti sabali nga masidag ka. Ha? Nagdarasan? Itinagdaton kang ka, nakasaganak at talaga ng mga sawa. Adamatan na talgad at trabaho. Iso asaan nga rod nga agbisin ti bangunin ta a pamilya dali. Tatang, dumano ng da Ben. Anya, nagalistaw. Kastati kayat ni Ben tatang. Dumanon da kanun. Kayat na talagang ngagkalay sa kami. Apay, nakasagana ka kaday na makiasawa ka ni Ben. Nahustuan kami mutan iti taon tatang. Ken nagpada kami mut nga adda ti panggedan na. Iso pa nagkunak, awan ti makagapo tapno saan kami pa'y lang agkalay sa. Wala nga ruda, da kayo ti makaambaw. Da kayo matagdan na. Sigod mutan nga gaammo kayaw, tagkakalugaran tayaw. Wan tatang, agaam mo tayo diti lugar tayo. Iso asigurado akon kin ni Ben. Dali, balasang ko. Maragsa ka na, tainayat mo ti anak ko. Awan nga minti makunaken ka, tanasingpet ka. Naemma ka abalasang.
Awan ti madi anadamdamag mi nga aramid mo. Tabalay ken trabaho laeng ti papapanam. Iso ama ko nakanagasat ti anak ko no sika ti asawaan na. Agyaman ak nana. Anya anana? Nanang kunam kanya kun Ha? Ay, kababain mo't nana. Dandanin ti panagkalay sayo ken ni Ben nga anak ko. Iso nga iruam mo nga ruden ti mangawag itinanang kanya, balasang ko. Nagado ti dimmaray ti kalay sa taben. Wan nga rod, nagado ti may nakipagragragsak ka data. Ben, Naragsak ka kadimot lang, dali? wen ay ayatag ti lalaki anak ki asawaak. Uray siyak, dali. Awanan ti sapulak pa'y. Tas sika tinasawak. Sa apay la kuma, taawan ti agbaliw ka data. At dalata ti agbaliw Ha? Anya ti kahit mo asawan? Agbaliw ti panagayat mo kanyak? Saan? Siyempre, iti pa naglabas ti panawan, agbaliw ti langata ta lumakay ken bumakit ta. Dayta ti saan ang maliklikan na panagbaliw ti tao, Ben. Oray man kuribut-but tang taon, saan tong agbaliw ti riknak kang kadalay? Agbaliw man ti kudil ta, saan tong agbaliw ti linaon daytoy puso, dungaw? Naragsak ti panagdennamay ken ni Ben Magbianong. Awan apulos ti makunak ken kuana. Ta talaga ama nang ipateg ken nadungaw nga asawa. Naglabas nga rod ti tawen ket naadaan kami iti dua nga anak. Nagsarding at muteng nga trabaho ta impamaysak ti panangasikasaw kadagiti anak ko ken ti asawak Magbianong. Ay na, nagbang lumot na tayo lutlutom lakay. Wan man, tay paboritom daytoy bakit? Ay na. Di ka unay ata ang mga nulumubo ak iti oray lalakay. Itaam man di makulang ti baging. Bayam, day taabagya dumakal. May mayatin ti lumukmag-angam ti kumutong ka bakit? Naglaing kantumot kami nga agluto. Iso nga imasak mo't ti mangan. Kayat kumut bakit? May mayatin ti imasam ti ilutok akanan ngem tay saan ka amang mangan. Jaklakit di kayat ti kasta bakit? Andre, mangan ka pa'y Nanganak kon, mami. Nabsuga kon. Anya anabsog kat nagbasit mo tikinan mo. Jak tupay nakagudgudwa amang mangan. Nabsugat mo ta talagan, mami. Diyak kaya atong timangan. Nagkukusim kayong mat na kabalay ko. Syakla ti mangmanganen. Mangmangan kami, mat. Wan ang nagbasitikan ka ninyo. Kaslakit din bisbisinan kayo ta nagrarapis kayo. Nanang, mangpurusak man dita bunga ti papaya yaw. Ilaw ko lang nga tinula alutwag. Ay uwan mga alaka iti na ata, kan puro sumon dagita darangidangan, takanan yun to kadagiti apok. Wan man nanang? Nagadong amin ti bunga day tapapaya darangidangan. Diyak masabaan dagita akanan. Sige nga ron nanang, tainayon ko na purusan dagitoy daridangan. Aguray ka man, Ben. Apay nanang? Mangmangan ka kade. Natural nanang. Di pa'y din jak makatrabaho para iti pamilya, no jak mangmangan. Ay kasano kat nagrapis ka mutan. Saan akas ta ti bagim iti baro ka? Saan nakansamot nga sa asikaswan ni Dale? Anya kita saan ngay nanang, asikaswan na ka, na asikason to pa manugang yaw. No kasano ti panangasikasok kadakwada nga agiina, kasjay mo ti panangasikaso na kanya. Maapay nga ron nagkutong kan ngay. Kas kalakawayan mutan. Kurang lan maitayab ka no maanginan ka. Saan mo't Narapisak laeng nanang.
Saan nag-akasla kawayan? Ay, madi ah. Gagangay ngagbaliw ti pamagi nanang nangruna ket lumakay met da taon. Anya lumakay. Manulat tawon mo ngay. Awan pa 35. Rabang na kuma akapimpintasan ti bagem iti kasta atawon mo. Nakaumay kayumat nanang. Wan. Ha? Nanang, apay nga kitaan dak iti pababa pa nga to. Ay, naglukmag kandale. Ha? Ay, kwa nanang. Manipod impas ngay ko ti may kadwa nga anak mi kidniben ket nagbaliwan ti pamagi. Kanay na, nagimas ti pampanangan ko. Anya? Mami, inak magkayayam ti takaro ba? Ay, Lola, ada ka magkayam? Agmanoak? Ha? Kasya na ka ni Apo Diyos, Apok. Lola, inak pa'y magkayayam? Sige, Apok. Takasaritak man daytoy inam. Sige nga, Rod. Panawan kayo, pa'y. Dalay. Badin samot kan ti mapaspasamak di ti unag ti balayaw. Anya ti kayat yu asawan nanang? Apay ngay asikalaang tinalukmag ka na kayo. Uray jay Apoko kat nagrapes. Kasla si kalaangan ti mangmangan dalay. Saan mo takasta nanang? Mangmangan kami amin. Apay nga rod ngay ang nagrapis ni Ben nga anak ko kan ti Apoko. Ayan jay buridak. Nakaturog nanang. Mga nuuray jay buridak nga Apoko kat nagkutong. Di mun samot as-asikaswan ti pamilyam dalay. Day talabagim ti as-asikaswam. Ay, isa na puno day tananang. As-asikasuk ti pamilyak. Una agpay apakarin dagiti anak ko, sakbay nga agisubuak. Apay nga rod ngay asikalaang tinalukmag. Nagrarapes dagiti kabalay mo. Mangan kayo man anay bag. Nagbasit tumat kami ti kaninyo. Pagkapaspasulan pa'y dataon. Nay, Ha? apay kasla na pudot ti ulong bakal. Kasano? Kat kaslakit din irresponsable ak nga inay ti pagtaengan. Ta nagrarapis kayo kano akabalay ko. Siyak lang tinalukmag. Adula amin. Gagangay na taagbaliw nga ruden ti bagim, tamanay na yunan ti edad mo. Wan angam kaslakit din baybayan kayo nga agaama. Kasta ti kayat ni nanang mo pagparangan. Ha? Saan na kami matabaybayan, Mami? Isu nga rut amangan kayo anay bag. Tapno saan asyak ti agbalin adakas iti imatang ni lulam. Kaslakit din nakaraw-rawat ak una yun. Tasyak lang ti lumuklukmag dito'y balay. Adula amin dayta. Adumot ti kanin may. Nangruna kanyak. Ngam talaga asa anak alumukmag. Saan ko nabasol? No saan nga itulok ti bagik alumukmaga. Mulong, agpaili ka. Oy, nana, abi ka day. Husto nga raw, tagpagatangak man kan ka iti karnit baka. Tapno jakon agudong. Wala nana, day talaga yan. Manungay akilo ti karangag. Uray talo a kilo. Agmotor ka mat, saan aya? Wala nana. Ay, gatangan nakman nga rod barok. San abale, tatangdanan ka. Saan na masapol, nana? Idagas ko to di balayaw na gawirak. Sige man nga rod barok. Kaya't ko talaga ti mangluto iti naimas. Tapno makapanganmot iti naimas di anak ko ken apukok. Para kadamanong Ben, jay ipagpagatang yu karnit baka, nana? Ay wala, ilutwak ida iti naimas. Tapno makapangandamot iti husto. Ayan da Ben, kandag iti apukok, dali. Imalati da ditayan datatang ko nanang. Dagasak nga ron idaditan. Ne, apay ka din nanang. Ayabak ida ijay balay, ta ijay dan amang rabi eh. Aha? Kat no nagluto ak iti pangrabyan mi nanang. Bay amon tinlutom. Naim imas mutla ang jay inlutok asida ang jay anak kan apukok. Nagluto ni Dali iti kanandang iti agaama, abalayan. Isa di mo nga ayaban ida amangan iti balayaw.
Ay saan amang mangan iti husto dagiti agaama. Iso ang nagkukutong da. Siya kon timang pakan kadakwada. Barang makaaduda iti makan. Anya? Parwaram kit di idan abalayan. Taayabak iday di balay. Kasanong tilinuto ni Dalay? Para kun kuan na mutlatiin luto na. Iso ang naglukmag. Iso lati lumuklukmagan. Tadi na siguro pakpakanan iti husto ti pamilya na. Kaasi magdianak kong agtrab-trabaho para kadakwada. Nay, abalayan. Saan samutin ang nasaya ti kasta pa nagsasao may papanidyanak kao? Pudno mo ti bagbagak. Makitkita ti ebidensya. Naglukmag ni daling anak mau. Idinto ta nagkukutong dagiti agaamana. Gapo ta isulaang ti aglamlamot iti husto ijay balayda. Nagbaliw ti panakilangan ti katugangak, idi nagbaliw mo ti pamagay ti asawak mangbianaw. Nagrapis ngaminan ni Ben, idinto ta mangmangan mo't iti husto. Kan uray dagiti anak may, nagrarapis da, idinto ta as asikaswag mo't ida. Siyak ti saan amaan anawa a dumakdakal ta lumuklukmagak mayt a lumukmag. Nang runa no jak timbangayin ti panangan kao. Napukawan jay seksay ide apamagek, ken awanan ti makita at tangid kao. Gapo iti diagsarday a panaglukmag kao. Kanayon latan ni nanang dito'y balay. Kaslakit din bambantayan na ti amin agaraw ko. Baybay amon bakit? Kasano abaybay akit sa anak anawayang agaraw. Tasyaklatan akanayon ti sipsiputan na. Saan mon ngay kaskaso? Diyak kaya ti kastoy Ben. Iso akasaritam man. Ta saan na akanayunan ti umay dito'y balay. Saan mo't mabalin ngay bagak asaan nga umay dito'y balay? Amangan no mapasakitak pa itirik nana. Anyamot nga minin ayat ti kastoy. Pinasayat nga ramidem, di mo'y kaskaso ni nanang. Pagbakitan na siguro, ti pa nagbalin na aman nakibiyang. Nabsug akon, mami. Anya nabsog kat nagbasit pa'y tinakan mo. Adon tinakan na bakit? Di mon ipilit no nabsugan. Basit pa'y nga ro tinakan na. Kun uray si ka Ben, di mo kunaan asaan kan nga karga. Nabsugak mo tayo bakit? Ibagayo laang no saan yun akaya ti pa naglutlutok. Ta nagbasit kan kaninyo. Iso aday ta, saan kayo alumuklukmag? Dalay, anya ka din day ta apagkaskas taam. Kasano kat makabasbasulak pa yan ta saan kayo alumukmag. Kasla krimen iti pa nagkita ti inam. Iso amangan kayo pa'y man. Kargaan nyo pa'y dagita pinggan nyo. Ay mabit lang ta manggauak pa iti makan. Husto nga roden, bakit? Nabsug kamin talaga. Uwan, mami. Awan papananan ng mga anak pa'y. Ay, kusim kayo kit di Iso agparparangan nga responsable ak nga asawa kan ina. Nagluto ak iti adaw, iso anang niyagak dito ibalayaw, dalay. Anya, isa ano na masapul nanang. Nagado ti ilutluto kakan kanin may. Mabangbang kami pa yun daduma, gapu iti kaaduna. Anya, saan ama ibus ti ilutlutom? Siguro, saan naimas? Iso asaan mo't ang makapangpangan iti husto dagiti agaamam? Anya, kat no adumot ti kan kananda nanang. No adu ti kan kananda. Apay ngay nagkukutong dalatta. Nanang, kababagidan tinarapis. Anya ngay ti maaramidak. Impa-check up kung tupay dagiti apu ko yo. Kat kunada normal ti kilo da iti tawanda. Ngem narapis dala nga talaga, nanang. Ay sos, lumok magdagijay. No husto ti taraon nga ipaunag da. Nanang. Kan uray ni Ben, nagpintas ti bagina idibaraw. Ngam idi nang hasawan, nagkutungan. Si kalaangan ti lumuklukmag. Iso anakurang dalakit de iti asikasaw iti denam. Naggapu ka man gaya mon di tabalay dadali kan Ben abalayan. Awan taka si matya anak ko. Iso anang ipanak iti makanda.
Abalayan. Insulton sa amatan iti biyang ti anak kao ti kanayo na panangtid mo kadakwada iti taraon. Anya nga insulto? Agyaman pa'y kit di ata ikak iti kananda. Tapno makapangan iti husto ti pamilyana. Abalayan. Amok di anak kao. Saan na baybay ang dagiti aga-ama na? Ay sa balayan. Kunamla dayta, tanalok magdi anak mo. Ngam no jay anak mo, tikas lakawayan. Amangan no agreklamo kamot lang. Abalayan. Baybay andak laeng. Tapara iti pagsayaatan damot yar aramidak. Kan maysa. Mairanod mo't laeng di anak mo iti makan nga ipipan ko iti balayda. Na. Amangan no isopa iti mangibibus tay sulaeng mo't ti lumukluk mag. Ay, kasi mo't dagiti aga-ama nga imutan na. Nay, nalabos ka na balayan. Saan nga imot ta anak kao? Kung saan nga irresponsable nga inaakas iti panagkunam? Biyangot kakit di una akatugangan Na, pagsasawan nakmatan abalayan. Kaputag lablabos kan. Pagbalbalin ng mga awan amuna kung irresponsable nga ina ti pagtaingan di anak kao. Anya ti karga dagiti tupperware. Nagluto ni nanang, imay nang idagas iti masida. Nagadong araw. Anya, nagluto manan. Bayamon tapag-aayat na ti agluto. Makauman ti aramid na, Ben. Ni, nagluto lang iti inyag na dito eh. Gaputa awan ti panagtalag na kanyak nga asawam. Di na maitalag ti palpalamot ko kada kayaw. Baybay amon bakit? Isumot ti mabannog nga agluto iti ado. Tapno saanin ang mabambannog aluto-aluto. Agsublikan iti sidong na. Anya? Sasawang dali? Saan ka nga rugnas asikasuan? Awan serbik nga asawa. Iso nagrapis ka. Saan ka pakpakanan? Idinto ta naglukmagak. Siyak lang taglamlamot. Iso nga gawid ka rin jay balayo. Ibati mo dagiti anak ko ta dito'y dadanak. Makauman ti style ti inam. Sumardeng ka man. Sana nasaya ti kasta nga ibagbagang. Jay aramid ti inam ti sana nasayaat. Iso nga gawid ka kitain. Bareng numapalukmag na ka ni nanang mo. No ison ti mga sikaso ken mang palamot ken ka. Daytoy ti parikut ko iti agdama mangbiyanaw. Pagbalbalinen nak nga irresponsable nga ina ken asawa ti katugangak. Agrikyarda pa yan kinitatang ko gapu iti kinabyangot ni katugangak. Asikaswag magti pamilyak, ngem talaga narapes ti kababagida. Idinto ta saan aman anawat ti panaglukmag ko. Basol ko nga raw no saan da lumukmag nga oray pakpakanagmat iday ti ustaw. Iwanwan nakman iti rumbang nga ramidag, tapno agsardingan ti katugangak ang makibibiyang kada kami mangbiyanaw. To'y pagayam mo, dali iti Ilocos Norte. Pagayam ko dali, no kayat mo mayasidag tirik na miti katugangam, kidawam di kaasawam makasaom kabukbukudam. Kadagiti mister, ipalubos yaw ti casual panagwan on ni Mrs. kan ti inam nga awan ka iti sibay da. Imbes depensa am ta bagim iti simple la asana pagkinaawatan, agbalin ka kalmado. Di mo latta ni kaskasaw no nyaman ti sasawan ta katugangam. Total, ammom di tabagim saan ka managbaybay nga asawa. Asikaswam iti ustaw ta pamilyam. Kasunganay iti ibagbagan na saan ka asikasaw. No pa'y kasta, napatag ti panangipakita iti respeto iti katugangan tayaw. Oray no maminsan ket agsasabali tayo iti panirigan, kan panamate iti may sabanag, kasapulan nga dalat tate panagraem tayo kadakwada. Saan na kahit asawain datayo ti ustaw ket
masapula bastusin tayaw ti katugangan tayaw. Saan mo nga ikan iti kay papanan ti tunggal ibaga wenno aramiden ta katugangam. Maadaan kayo man iti naor-orno sa relasyon wenno saan, padasam asaan na panunutan nga amin nga aramiden na ket agturong ken ka. Ngem, no te panagkunam ket awan iti lugar te man nakibiyang nga katugangam, agkalintigan ka, no day talaangan te natda a solusyon. No pa'y silulukat ka iti suwestyon ti katugangam, saan mo aliplipatan sikapay laang te masurot. Makisarita ka na alumamay. Saan na masapul makiapa, tapno maibaga ti kayat mo nga ibaga. Ipalagip mo iti katugangam napatag iti pamilyayaw. Ngem saan ang makatulong iti relasyon no kanayon nga dokumento na. Wenno saan kanayon na kaasitaren kadagiti aramidam. Sursurwem ti umadayaw no kanayonan ti apayaw. Nasaysayaat no saan kayo laangayon kanayon nga agkita. Agkita kayo laangayon no kadwam ti asawam. Siguradwam saan maapektaran ti relasyon niyo nga agasawa. Saan maliklikan maipating nga ti asawa no adda tensyon niyo iti katugangam. Napatag nga addalatta pamatag tayo kadakwada akasla bukod tayon naganak ida. Ken kanayon nalaglagipan dagiti napapatag nga okasyon akasapulan nga datayaw para kadakwada. Oray awan ti okasyon, basta oray mamidwa iti may sabulan, kat makita tayo ida ken makumusta. Saan tayaw nga orayan ti aldaw nga awandan, sa tayon to ibaga nga ipatpatag tayo matida. Ken saan ka kumang agbidot pagaramidam iti dakas, ikismes wenno agbalin ka akirmat. Ipakaamom kitday nga ipatpatag mo, ken mapapresyar mo ti kinaimbag na. Kas kumaitay kanayon panagpadigo na. Alright! Nalpas manayin papagayam, tintay panagpapatang, iti tangatang. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos dagngina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama! Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!